Is it necessary to go and ambush someone? Etia to army ke attack kora Nagaland te eneka to iman sal pora eku story nai. Pura citizens khan etia Christmas time iman 2 sal to pandemic nimite Christmas bi manu manabo pare nai. Etia etu thaka pora to army khan bi careless. Golti kora manu khan ke olop saja dibo parile public confidence to ahibo. Nagaland TV, sob manu la awaz. Aji ami khan yate Shri Ahidur Rahman, bishi active social worker, aro peace loving person ekta. Aro itui nohoi, Ahidur Rahman to Muslim Council Dimapur laga working president. Aro tai yate Dimapur te ekta pioneer ekta ase tai bi. To ahibi ami khan tai ke ekta duita kotha etu 4th rati te Oting, Mon district te juntu hadsa hoise, etu la opor te ami khan tai ke ekta duita kotha hudibo. Acha, thank you for the time. Thank you. Thank you. Ami khan sob jani ase, 4th December 2021 te Oting te, Mon district te, ami khan laga bhai kokai khan nijor kam kuri kena, hajira kuri kena, koila laga kam kuri kena, tai laga khandan khan ke, tai laga family members khan ke, busti manu ke log pabo kurna takhan wapas aha homoi te 4 baji, 5 baji laga majot te 21 paratroops, etu khan kuntu Jorhat te station kurna ase, tai khan pra militants movement laga information ase kurna pai kena takhan ahi kena ami khan la bhai aro kokai khan ke morai dise. To apuni nishina ekta manu Peace Channel pra apuni ke 2016 te apuni ke etu Peace Award dise. To etu la opor te apuni bi ki bhabe? To violence in any form, na, aru to the extent of taking one's life, it is condemnable. Golti kurile bi ekjon ekjon laga life loa tu, etu Ishwar kun dhorom te bi koa nai, aru dorkar bi nai. Ami Nagaland laga public khan ke, ami laga community, my personal view janai dibole mon ase, ami khan etu totally wholeheartedly condemn kuri ase etu incident ke. It was unnecessary. Innocent manu. Aji hoi, we may not be Nagas. Hoile bi ami khan bi Muslim hobi, other non-Naga communities, Hindu, Marwari, Bihari, a large section of people like us are born and brought up in Nagaland. So when you are born in a place, you call it your motherland. So by default, Nagaland is our motherland. Yate olop bi golti kiba hole, nohole bi harassment hole to Naga manu jeneka mon te lage, ami khan bi eneka mon bikhai. Etu pora aji each and every Naga citizen Nagaland te thaka tu sob etu incident pora mon dukh ase. Aru ami khan bi tai khan logote ase. Eneka incident hua tu manibole napare. Humanity upor te eneka inhuman act kora tu human being upor te tu ami in my 55 years of life te Nagaland te eneka bia incident tu huna nai de. Hoi, as a disturb issue ase Nagaland te, fair fight. Army underground kheli ase, ekjon mori ase, ekjon mari, etu tu hole sometimes consider kuribo pare. Hoile bi ekdom innocent manu. Etu huna tu hole tai khan Saturday rati te return ahi ase. Sunday te nijor family logote church attend kuribole. Sabi na, eneka kun bi bhaba nai. Family laga aji ki obostha hoi ase. Tai laga, tai khan kunba tu shadi kora bi ek hapta hua nai koise. Kunba tu 2 mahina bacha ase. Kunba tu young, etia bi shadi kora nai, life tu shuru kora nai. To etu eneka incident hua tu aro 21 paratroopers koi ase. Kenika iman ekta dangor democratic country, iman discipline ekta force, Indian Army, intelligence iman bia pora failure hobo. Etu tu manibole napare de. Etu manu bia bhabi, bhal bhabi, hosa to hosa kobo. Etu tu dangor mistake ase. On top of that, Manu nijor laga loved one murise, jai kene protest korise, oi, khong te to thakibo to. Jai kene protest kora time aru choijon na satjon marise koise. To gulti to bar bar sequence of events saile to etu to manibo napare. Bishi mon bikhai ase etu loi kene. To Rehman, kali Home Minister pra Parliament te address kurise. Takhan koise regret kuri ase. Aru tai laga statement hisab te to paratroops khan pra takhan pickup Bolero te atam te takhan rukhaisile. Takhan norukha pra marise koina koi ase. But whereas ground report te huna hisab te aro civilians khan aro sources aro agencies khan ki huta hisab te to aro chukum kuri na thaka khan, takhan who are admitted in both Dibrugarh aro referral hospital te, takhan ki huta hisab te to takhan ki eku warning dia nai. Aro takhan ki marise koi ase. Aro takhan hoi, atjon thakise. Aro atjon te takhan choijon morise. Enika kurina thaka time te apuni koa nishina bhai kokai khan ahina sa time te dead body thaka nai takhan la pickup te. Check kurisile, polythene maikha pra wrap kurina saman pra bon kurina thaka etu dikhi kena takhan khong uthise. Tate aro apuni koa nishina indiscriminately marina total 14 innocent civilian lives jaise. To apuni Amit Shah Home Minister la statement te apuni agree kure na nokore? Aro news channel alag alag national channels pra etu story tu olop twist kura na ami khan huni ase. To etu la opor te bi apuni ki bhabe? Etu moi laga bhabna te etu ase. Our Home Minister Amit Shah ji has been misinformed. Etu tu injury te salt hala nishina hoise. Nagaland manu iman dukh pai kene hoi admit kurise intelligence failure. To intelligence failure hoise koile to tate inquiry jai ase, jabo, eneka kobo lage. Inquiry report dia nishina parliament te, highest seat India te thaka parliament te already inquiry report dia nishina tai koi dise. Tai ke bi input dia manu khan olop golti korise neki, clear ground reality tu eneka nohoi. Ami khan bi Naga manu para, alag alag manu para actual report huna tu hole tate maribole kam nai ho. Etia peace time te etu army jai kene kile underground hole bi maribole dorkar nai to. Aro tai khan ambush kuribole jaise. That is itself is questionable na. Etia peace time te ambush kuribole ki dorkar ase? Etu piche te gari ekta rukhabole try kurise. Ae tyre te maribi na. Na, layman kobo to. Let's be a layman and see na. Army khan ki maribo? Direct na maribo to gari na rukhaile. Ite to ami khan bi rasta te berabole bhoi lage. Rukhibi police khan, army khan para rukhibi, rukha nai koile mari dile. Etu manu bhoi, citizens khan to ekdam bhoi te thaki ase etia Nagaland laga. Matlab apuni kobo mon jai 21 paratroops para kuntu act kurise. Etu laga act upon te to ami khan Nagaland te thaka manu kunu bi ama baba civilian kun bi students bi safe nai. Etu to, etu incident saise koile to safe nai. Hat para rukhibi kobo. By chance rukha nai. O tai khan mari dibo niki? Which means, Rehman, Armed Force Special Power Act, AFSPA. Etu thaka para etu ami khan Naga manu khan kiman tak piche jai ase. Aru apuni koa nishina etia peace time ase. Aru peace time to seven NNPG groups hobi, NSCN-K Niki group hobi, NSCN-IM hobi, peace talks khotom hoise, sob ceasefire te ase. To ita laga time nishina te etu Naga laga insurgency khan nohina kunba foreign laga kura nishina bi apuni bhabi na nabhabi na ini etu I know etu answer kuribole apuni laga department nohoi. Hoile apuni bi ki bhabe? Etu to bhabnai kuribo napare ho, kile etu incident hoise? Was it necessary at all? Tai khan to, etia to army ke attack kora Nagaland te eneka to iman sal pora eku story nai. Hoi, poila to ceasefire thaka nai. Aru initial stage of ceasefire te army ke attack kora eneka case khan to thakise. Etia to ulta army jai kene ambush kuribole jaise. Those are the words which we have been hearing in the news na. Ambush kuribole ja time te mistaken identity. To moi question kuribole mon thaka to, was it necessary to go and ambush someone or the militants? Itu necessary thaka nai to. To something fishy is there, high level inquiry itu hobo lage, impartial inquiry hobo lage. Aro itu Armed Forces Special Power Act na, ami khan etia Nagaland te itu issue ase. Itu ulai dibo lage, itu ulai dibo lage, eneka koine. Hoile bi solution naha tok tu itu naulabo to. Itu para ami khan etia demand kuribo lage, public sob mili kene demand kuribo lage. As a, I may not be a Naga na, moi sob kotha koa bi manu tu khushi napabo pare. Hoile bi, I'm a citizen of Nagaland. That entitles me to speak on these issues na. Itu solution tu sob khotom hoi kene ase. Itu di dile act bi khotom. State government 6 mahina agete jetia itu aro 6 months nimite extend kurise, itu time te olop hala kurile bi bhal thakisile. Ki jane eneka issue na ulabo thakisile. Aro etia sabi na, innocent life, 14 manu murise. Hoile bi mara manu khan ke saja dibo napare. Kile napare? Tai khan ke protection dia tu Armed Forces Special Power Act pura tai khan protected ase. Etia army khan kun golti pura bi marise, tai khan bi saja pabo lage. Tai khan duty tu itu nohoi. Nohoa manu ke itu bi direct first tu maribo nalage na, warning dibo lage. To ki nimite hoise itu tu bhabna kurile etia bi napare, bhabibole napare. Itu issue tu pura citizens khan etia Christmas time, iman 2 sal tu pandemic nimite Christmas bi manu manabo para nai. Itu sal tu olop pandemic bi olop ekta side te jai ase koine manu sob bosti manu hoile bi sob manu Naga manu bosti jabo. Nagaland te tu alag alag community hoile bi ami khan bi Christmas hi rukhe to celebrate kora nisina ase. Itu sal bi Christmas khotom, festive mood te kun bi nai. Ami khan joa 5th December te ami khan dangor program ekta thakise. Chief Secretary ami khan laga program te Nagaland Muslim Student Felicitation Program. Tate bi tai ahibo para nai because he is carrying more responsibilities in Kohima. Tate bi ami khan community sob 1 minute silent for this departed soul. Concern ase sob manu. Etia ami khan tu pray kuribo Nagaland te shanti thakibole, aro departed soul khan shanti te heaven te jaga pabo, aro sob para dangor family members khan, tai khan laga relatives khan, Ishwar tu tai khan ke shanti di kene keneka rakhibo, etu hi pray kuribo pare. Hoile bi, as a citizen of Nagaland, etu armed forces tu, etu dorkari nai to etia. Etu ki ki line kuri gole ami khan tu hala kuribo pare, hoile bi state government is in the better position to fight with the center. Kile etu center laga domain te ase, state government hat te bi nohoi. Etu uthai dibo parile bishi bhal hobo niki? Kile etia etu thaka para tu army khan bi careless. Tetia tu carefully tai khan operation khan kuribo. Aru etu 14 ami khan la brothers, kokai khan, baba khan mori kena center para ex gratia 11 lakhs announce kurise. Hoi, poisa para manu tu wapas nahibo. Hoile center para 11 lakhs aro family khan ke ekta government job dibo koise. To etu la opor te bi as a social worker, as a president, apuni society te kam kura, to etu center para thik kurise na thik kura nai? See, etu khan ex gratia aru etu dia tu na, it's a duty of the government. Etu government para ekdam special kiba kuri dise, etu nohoi de. Government para proper inquiry kuri kene golti kora manu khan ke saja dibo parise koile, tate public aru family members khan satisfaction ase. Aru etu poisa di kene jodi government bhabe family member khan khushi hoi jabo, tenehole tai khan golti ase etu. Etu tu government la duty ase. Ki ki issue te bi public eneka hole tu ex gratia nohole ekta system te jai. Hole bi ami appeal kuribo, central government hole bi, state government hole bi, impartial etu inquiry kuri kene, hosa laga report di kene, golti kora manu khan ke olop saja dibo parile public confidence tu ahibo. Nagaland te iman peacefully ja time te ekta incident pora peace tu bia kuri dise. To, Mister Rehman, apuni time dibo para karone bishi thanks NLTV ke, aro ini last apuni message people of Mon khan ke kobole eku ase na nai? Ami amar particularly Konyak brothers khan ke kobo. Ami khan non Naga, khali Muslim nohoi. Non Naga Dimapur te, Nagaland te thaka jiman manu khan ase, ami khan equally dukh tu Naga manu nisina tai khan logote share kuri ase, aro Ishwar logote prarthana kuribo. Tai khan bi on our behalf, Konyak Union khan, jodi etu family member khan ke kobo pare, ami khan bi tai khan logote ase, prarthana kuri di ase, etu ami khan bi khushi pabo. Aro ami khan very soon, as a responsible citizens of Nagaland, ami khan bi olop non Naga, ami khan laga alag alag community leader khan toh olop bahar te jai kene ase. Ami ekta meeting mati kene, ekta group banai kene ekbar jabole try kuribo. Ami khan toh jaile tai khan laga manu jinda bi napabo. Hoile bi ekta mon te shanti tu pabo. Nagaland laga Naga khali nohoi, khali plain non Naga khan bi ami khan dukh te ahi kene ami khan ke shanti di ase. Etu kuribole mon ase. Ahido Rehman, tai 2016 te tai laga social working aro tai Dimapur aro Nagaland te tai peace jama kurina rakha laga opor te Peace Channel pra tai ke award bi dishe. Aro etu hi nohoi, tai Muslim Council Dimapur laga working president ase. Tai pra etia interview di koishe, jintu government pra Home Minister Amit Shah pra Parliament te address kurishe, kun laga inputs thakishe, hoile bi etu toh SIT laga report dia nishina, etu toh bhal thaka nai, kurina koishe. Aro jintu army khan pra, 21 paratroops khan pra attack kurishe, ami khan la bhai kokai khan ke strongly condemn kure, kurina koishe. And moreover, takhan yate Nagaland te thaka non Naga khan bi etu laga opor te takhan bishi mon dukh ase. Aro Brothers of Konyak, takhan ke, Konyak Brothers khan ke takhan laga mon dukh share kuri ase, kurina tai janai dishe. To etu nishina news apuni khan NLTV sai thakibi. Moi ase Sangam Iyer, moi laga camera journalist ase Joha Chinglong, reporting for NLTV Dimapur.